El OA-1K es una nueva plataforma del Comando de Operaciones Especiales de la Fuerza Aérea de Estados Unidos. Ha sido denominado como Skydiver 2 y se espera que brinde un valor agregado a las fuerzas especiales norteamericanas desplegadas en el mundo. Esta es una variante militar del popular Air Tractor OA-802, cuenta con motor turbohélice. Es biplaza y puede transportar hasta 2.700 kilogramos de municiones y armamento como misiles y bombas guiadas de precisión. La aeronave tiene la capacidad de volar unos 320 kilómetros de distancia, tecnología avanzada de radio y enlace de datos. Tiene el potencial de asumir misiones a lo largo de la frontera suroeste con México según declaraciones del general de brigada Craig Prater. El OA-1K Skydiver 2 representa una solución moderna y eficiente para las necesidades de operaciones especiales, combinando la robustez y capacidades militares avanzadas. ¿Qué te parece?